Ini guling aku. Bang, tunggu bang. Tuyul bang. Battle Royale. Masa nggak ada yang kemarin, Pak? Apaan tuh? Yang kemarin, nggak ada yang kemarin, ya kan? Oh, yang gurita. Iya, nggak ada. Udah nggak ada dia. Kemarin doang ya? Iya. Sekarang ada. Sudah ke rumahnya pulang. Kecilin dikit maghrib. Kan udah malam. Ya. Habis ini mama ngaji soalnya. Battle Royale. Asik. Ini kita Jangan deket-deket. Penasaran. Tapi kita nggak tahu. Oh, Ada rel kereta. Rel kereta. Tuh, lihat. Ada rel kereta. Lah iya. Ih, berisik banget tuh. Oke. AC udah dinyalain tapi belum dingin ya. Kan baru dinyala. Iya, betul. Kok nggak tahu ya baru dinyalain. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر Hei Bang Radit, ikan tuna dimakan. Denali, halo Denali. Tuh. Abang Radit tuh, Bang. Dari tadi nanyain kamu mulu tuh, Bang. Halo Bang Radit. Halo Bang Radit. Udah makan belum? Ikan katin makan tuyul. Terus? Cakep. Bapak Yanto. Bapak Ayo ya. dong jalan-jalan. Bang Radit udah ngerjain PR belum, Bang? Bang Radit udah ngerjain PR belum, Bang? La ilaha illallah. Mamanya Denali lagi ngaji, Denalinya main FF, papanya live. Bang Radit udah ngerjain PR belum, Bang? Us. Ayo sayang culik aku dong dong. Aku bosan di rumah, cuman bengong sendiri. Hatiku jadi bosan. Senyum manis itu ada lagiku. Bang Radit udah sholat belum? Maghrib. Tadi Denali sama aku habis sholat jamaah bareng. Bang Radit udah sholat belum? Bah, Tadi abang Bapak. Makanin ikan kan? Iya, aku ngasih makan ikan. Pak, Ya apa? Abang boleh gak isi darah? Boleh. Soalnya darah Belum. abang udah mau Sholat habis. dong, eh. Kok belum sholat, Bang Radit? Is- Ih, Bang Joshua ubur ukun ikan lele. Orang mana sih, Le? Weh, Bang, Bang. Bang, Om Jakal. Balas Si mama makan Ikan lele. Si mama makan kuntilanak. Oh, nggak gitu. Si mama makan ikan lele. Si mama makan ikan lele. Jakarta, Le. Jakarta, Le. Bang Joshua orang mana, Bang Joshua? Ayo sayang culik aku dong dong. Bang Radit sholat dulu, Bang. Ya bisik ya. Ya. Aku jadi penjaga palang pintunya. Udah palang Pintu pintunya. kereta. Jangan deket-deket. Nah, dia main FF mulu nih, udah 2 hari ya, Bang. Iya. Oh iya, main FF mulu. Bang Joshua orang mana, Bang Joshua? Udah pada sholat maghrib belum? Wih, dapat senjata. Teman-teman udah pada sholat maghrib belum? Ibunya ngaji, iya, ibunya lagi ngaji. أحد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم Ibunya lagi ngaji. Bang, aku mau sholat, iya, sholat dulu. Bang Radit sholat dulu, Bang. Habis sholat baru ntar nonton lagi, enak kalau udah sholat. Kamu tembakin siapa, Bang? Tembakin musuh abang. Oh, nembakin musuh dia. Siapa yang main FF juga? Denali lagi main FF, guys. Tuh. Kamu bisa main FF? Nembakin, Bang. Kamu ditembakin ya? Enggak, aku punya musuh sendiri. Hah? Punya musuh sendiri. Aku punya musuh sendiri. Kocak juga dia ditembakin, tapi diem aja. Jangan khawatir. Tembak, tembak bang. WD. WD ditembakin. Jagonya pula saya. Jagonya pula. Gaya dia tuh. Tuh. Gaya dia guys tuh. Gaya bocil ini bisa main FF. Gaya. WD ditembak tuh. Gaya banget ini bocil main FF ini. Oh, di situ pula. Tembak dong. Tembak dong musuhnya guys. Tembak guys. Malah kabur. Siapa? Musuhnya lah. Ah, musuhnya kabur. Musuhnya kabur guys. Siapa yang main FF juga guys? Gaya dia nih main FF tuh. Ya bisa aja dia main FF tuh. Bocil FF tuh. Abang ditembak ya? Abang nembak musuhnya. Abang nembak. Wah, abang ditembak. Kayaknya dikit lagi. Wih, jago juga nih bocil. Gue coba bilang nggak jago. Widih. Kacau. Kacau dia, jago juga dia main tuh. Kasian deh lo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Benar udah sholat. Ayo pintar Bang Radit. Iya, makasih Bang Radit. Dia bisa tuh. Jago saya. Makasih Bang Radit. Udah makan belum Bang Radit? Ya habis pelurunya. Hai, pelurunya habis guys. Dia nggak punya peluru guys. Isi dong, isi dong. Iya, makasih Bang Radit. Aduh Pak, Pak, tolong Pak, tembakin. Ya. Pukul lah. Kamu kabur aja, kamu nggak punya senapan. Ya, kita lagi mati. Tuh, tuh, tuh. Oh. Tuh. Mati nih dia kayaknya. Nah, tuh punya tuh. Nah. Isi darahnya, Bang. Darah. Si bocil jago juga nih, bocil FF. Dari mana tuh nembaknya tuh? Dari mana tuh? Bang, kalau berani ajak mabar. Bang, diajak mabar, Bang. Sama Bang Joshua, Bang. Bang. Dia lagi serius dia. Bang, diajak mabar, Bang. Ya, abang lagi serius. Oh, lagi serius dia. Isi darah dulu. Gaskeun, Cek. Masa gaskeun? Kayak dia tuh lagi serius nih, mode serius. Bang, Bang Joshua main FF juga. Weng. Malah lompat ke belakang. Emang Bang Joshua main FF juga, Bang Joshua. Hmm? Oh, bocil FF no, bocil FF no. Oh. Wih, main keren. Di genteng. Denali Di mah genteng mama masa sih? Denali baru 2 hari dia download. Ya, Bang. Udah serius banget tuh. Wih, pinter. Di sini makan ya. Terus udah makan dia, Pak? Ini Bang Radit. Oh. Beli lauk ke Pomaya mah. Nanti, tapi saya lode kan. Duh, lode lagi ya. Makan apa ya? Nasi uduk itu ya, mah. Satria mah. Oh, nggak usah nasi uduk Satria. Kan sama namanya kayak Bang Satria. Iya, makanya kita beli aja. Hewan apa yang hewan dua apa yang hidungnya panjang apa, Bang? Hewan Gajah, gajah, jerapah. Jerapah. Terus apa lagi? Apa lagi ya? Udah itu doang. Bapak tahu gak? Tahu. Eh, itu doang dua. Weh, senggol dong. Kamu coba kok kamu. Bang, bang, tuyul bang. Iya, yuk. Tunggu. Tapi sebentar nih. Nasi uduk Satria. Nanti uduk Satria, guys. Ma, ma, beli nasi uduk Bang Satria yuk. Oke. Ma, Iya, Ma, jawab iya, Ma. kita beli nasi uduk Bang Satria. Kok kamu nggak mati? Mat. Bang, kamu kena gas beracun tuh, Bang. Lari, Bang. Ya, gas kan mati dia. Ya, mati dia. Aki-baki wa mau Usman. Eh, tadi kamu ngaji gak, Bang? Pak, abang punya teman yang suka nembak-nembak musuh. Tembak, tembak, dor, dor, dor. Tapi teman abang baik banget sama abang. Siapa? Teman abang. Temen ngaji kamu. Bukan, teman, iya teman ngaji. Dia suka main FF. Tadi kamu ngaji nggak, Bang? Ngaji lah. Kamu ngadu nggak ke papa, Bang? Pak, Kemarin masa- kamu ini ya, hampir ketabrak mobil ya, Bang, ya katanya ya. Iya, Pak. Bahaya Apa? dong. Hmm? Abang makan makanan kucing masa? Waduh, dimakan sama kamu. Sama aku. Kok dimakan sih? Iya deh. Nggak enak ya? Tapi aku nggak tahu kalau itu makanan kucing. Terus kamu buang? Nggak, aku Kamu telan? ludahin. Oh, diludahin. Terus mama marah-marahin aku. Gimana malahinnya? Abang jangan makan makanan kucing gitu. Lagian makanan kucing dimakan ada-ada aja dia. Terus? Ih, jorok abang ih. Abang jorok ih, nggak boleh gitu. Ya, Pak. Abang nih, abang, bapak mau lihat joget abang nggak di Gimana? FF? Gimana? Tuh ya kan lucu kan? Masa dia makan makanan kucing, guys? Kocak ya, guys. Naruto nih bos, senggol dong. Nah, iya ada Naruto. Iya lah. Siapa bilang nggak ada Naruto? Bajunya harganya 5 juta. Masa? Celananya Bang, adiknya Ikro berapa? juta. Abang tanya. Aku Ikro 2. Emang Joshua Ikro berapa? 90. Dia bisa salawatan loh. 90 29. Ya, Bang ya? Dia main Iya. hadro juga Nih dia. abang bisa silat nih yang Mana nih? kenceng nih. Set. Set, set. Set, set, Gini, gini. set. Set, Tendangan api, tendangan air. set. Nih abang juga punya tendangan dari. Awas jatuh. Nih, nih. Mudah. Dah. Udah temen udah lihat kamu silat. Enggak, cuma main bola. Main bola. FF nih bos. Om Haji latihannya hari apa ya? Jumat, Bang? Iya. Setiap hari hari Jumat, setiap hari hari Senin, hari Minggu, hari Senin, hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu gitu. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Kamu latihan futsalnya hari apa? Hmm? Lihat Pak. Oh iya. Kamu latihan futsalnya hari apa? Pak, masa ada patung Naruto? Papa mau lihat kan? Oh iya. Tuh, tuh, Lah, tuh, iya ya. tuh, tuh. Banyak kan patungnya? Iya ya. Tuh. Bang Joshua ikro berapa emang? Tut, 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 tut. Masuk deh. Alhamdulillah masuk juga. FF nih bos, senggol dong. Aku mau beli makan dulu ya. Temen-temen jangan lupa makan ya. As menimpa wanita muda asal Kecamatan Jonggol, Bogor bernama Sri Jonggol. Jonggol kan rumah kita ya kan? Iya betul. Kenapa dia? Mau di grupnya laki Pak RT tuh mah itu kalau aku jus ama, oh iya pinter. Mati terus, mati terus. Itu mah banyak ular keluar mah. Di situ. Di rumah. Beri tembakan lah. Ya musim hujan sih ya dari atas pada keluar ya. Lu pada Laki-laki mau. Ulet-ulet yang kayak ular, ular, ular. Ular, bukan ulet, ular, ular masih Iya, kecil-kecil dari gitu. kebun-kebun atas Ah, tuh ya. ah, kan musim atas kalinya. Terus di gitu yang sebelah juga yang bekas yang kebun dulu kan kebun-kebun sekarang dibongkar buat ngebangun rumah Ya, juga kan pada larinya ke keluar. situ jadinya ya. Ini apa? Pak, tolong cariin. Ini imut-imut ularnya. Papa aja, Pak, yang main Pada FF. baru netes. Pak, Papa yang main FF aja, kalau enggak abang yang jadi Iya, pasti. kameramennya. Sini. Baki-baki mama Wosma. Ya nggak kelihatan kamu yang Ya, mana? ini. Ini nih, nih. Nah, Nih, ya kamu ini. lihat tuh, tuh. Gini tuh. Tuh, iya. Aduh, aku mati kan. Nah, gitu benar. Udah. Cepetan main Abang FF. bau kentut. Ini bukan Laki-laki. aku. Papa udah mati emang. Iya. Ya. Makanya main tuh yang benar. Abang Nah, orang nah. tadi. Aki-baki wa oma wa os. Wah. Siapa sih? Pilih tembakan dong. Itu temen abang, Bang Juan, tembakin abang. Kabur nih. Ada gas nih. Ada gas beracun mana? Aki-baki wa oma Osman. Mau serangin bumi et. Dut. Aduh. Oh, Bai. Aki-baki mama Osman. wait. Bari. Ada yang nembak tuh dari atas tuh. Serem, serem. Wait, F, F. Aduh, mati. Jangan. Mau, mau. Round selesai. Mau, Yang benar. Serem, serem. Eh, udahan dulu yuk. Kita beli makan dulu yuk. Udahan dulu live-nya, Bang. Oh. Dadah dulu sama temen-temennya. Dadah teman-teman, besok kita live lagi, bilang dong. Nanti kita live lagi ya. Ya. Aku mau beli makan dulu. Oke, siap. Oke, siap katanya. Pak, ada Kak Radit, Pak. Oh iya benar. Kak Radit udah sholat ya? Oke, oke. Halo. Ah, mati. Dah, Nah, makanya tembak yang benar. dah yuk, dah yuk. Eh, tapi abang, tapi bawa handphone ya, Mah. Nggak usah lah, orang makan di rumah, makannya di rumah. Abang juga mau main FF. Nah,